Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando neu'n gwylio podlediad yr hen iaith. Podlediad lle mae yna Cymro, Americanwr Cymreig iawn o Cincinnati, Ohio, yn ceisio ddysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth y llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf bob tro ar am. A da ni wedi cyrraedd y drydedd gyfres, a tro dwytha, Jerry, oedden ni efo Williams Pantycelyn, a Williams bia'r emyn. Lle da ni'n mynd tro yma? Neu da ni'n aros falle efo Williams? Yndyn, gan mae Williams bia'r emyn, so well ni drafod ei waith bach yn fanylach, fel o'n i'n dweud tro dwytha, mi gyfansoddodd dros 1,000 o emynau ac mi gyhoeddodd yn agos at 100 o wahanol goddiadau, felly mae'n gymaint o lenyddiaeth. A dwi wedi bod yn pendroni, mae'n anodd gwybod be ganolbwyntio yna fo, gan fod yn gymaint o ei waith wedi goroesi ar ei waith y môr ddylanwadol mor bwysig. Ond dwi'n meddwl o ran i emynau, so werth canolbwyntio'r un thema, un ddelwedd, un wedd, felly dwi'n mynd ar ôl thema'r daith a'r person o'r Pererin sy'n teithio. John Bunyan, John Bunyan ar rhywbeth o fewn. Yn union, dylanwad John Bunyan a Taith y Pererin, yn union. Felly, ni'n dechrau efo emyn sy'n gyfarwydd iawn i chdi, dwi'n siŵr bod ti wedi canu'r emyn nifer o weithiau, Pererin Wyf yw'r teitl. Wan ta, gyda llaw, mae yna deitla sydd wedi cael ei rhoi am y Pantycelyn, ond yn ei lyfrau greiddio dos yn teitl. Weithio mae'n rhyw bennawd yn egluro thema ar emyn, ond emyn 43 yw'r emyn yma, mewn llyfr y gyhoeddwyd yn 1772. Ti'r diwedd i oes da, Gloria yn Excelsius rhan 2. A gyda llaw, mae hanes gyhoeddi gwaith Pantycelyn yn astrus, achos mi gyhoeddodd o gymaint, a mae'n honno fersiwn a beth yn cael ei alwampio wedyn, a mi eisi at y prif arbenigwr ar Pantycelyn, Wyn James, a Holly Wyn. A pryd gyhoeddwyd emyn mewn tro gyntaf, ydyn nhw yn y llyfr hwnnw yn 1772, felly Pererin Wyf. Ac mae'n emyn eitha byr, mae mond yn 5 o benillion, mae rhai o emynau Pantycelyn yn hirach o lawer, ond 5 o benillion gyda ffeder, llinell, fer, mhob un. Felly beth am ddarllen yr holl emyn i ni cyn i ni ddechrau drafod? A cyfarchion i am Wyn James hefyd, tra bod ni wrthi. Diolch am y cymorth. Reit, dyma ni. Mae gen i gwilydd darllen hwn, dwi'n gwybod fydd Wyn yn meddwl bod fi'n manglo hwn. Ond dyna fo. Pererin Wyf mewn anial dir, yn crwydro am a thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yn awr, fod tyf yn had ger llaw. Ac mi debyca clywai sŵn, nefoloedd rai o'n blaen, wedi conquero a mynd trwy dymhestloedd dŵr a thân. Tyrd ysbryd sanctaidd ledi ar ffordd, bydd i'm i'n iawl a thân. Ni cherddai i'n gywir hanner cam, nes elost o fy mlaen. Mi wirau weithiau ar y dde, ac ar y aswy law, am hynny arwain gam a cham, fi i'r baradwys draw. Honna, bennill yna dwi'n licio, Jerry. Mae'n hiraeth arnau am y wlad, lle mae torfeidd di-ri, yn canu'r anthem ddyddiau hoes, am angau calfari. Yr union. Stwff da. A gyda llaw, wrth allan fe tro dwytho'r deud bod maes yn odlu y gras, mas gras, felly fyma. Be dwi wedi manglo rwan? Wel na, just cam, blaen, ymlaen, ond ymlaen. Os yn odlu y cam, ymlaen. O, na ti. I cherddau'n gywir hanner cam, nes elost o fy mlaen. Na ti, Mae'r stwff ma'n baglu mo'n hwysion, de. Dwi'n teimlo bod fi'n cael fy mor bod yr iaith mor hygyrch a mor agos atoch mewn ffordd. Oedd hwn, mi wirau weithiau ar y dde, ac ar yr aswy law, am hynny arwain
arwain gam a cham fi i'r baradwys draw. Mae hwnna'n ei ias i fi, a dwi'n ddi-grefydd. Mae hwnna'n ffantastig. Dyna ni'n trafod y gair persona o'r blaen, y cymeriad sy'n llyfaru mewn cerdd, yn emyn, wel, dyma ni, persona'r Pererin, mae'n dweud sydd byn wrthyn ni Pererin Wyf. Pererin Wyf mewn anial dir. Union, hollol. Wrth gwrs, ac mae drosiad yma does, taith y Christian trwy fywyd. Ti di crybwyll a ti'n gwybod bod John Bunyan a'i lyfr mawr, Taith y Pererin do mewn, nawn ni drafod. Dylanwad Bunyan a Pantycelyn, ond rhyw drosiad ar gyfer taith y Christian trwy fywyd yn ceisio cyrraedd Pennod, sef y nefoedd yn llwyddiannus de. Nes i sôn tro dwytha wrth ddarllen pennill o waith Pantycelyn am y tro cynta, bod yr iaith yn hawdd i deall ar y cyfar, wan y dafodiaeth, y ddeos. Ond mae'r iaith yn hygyrch, iaith lafar, iaith agos atoch, iaith bob dydd i'r radda. Hynny yw, rwan i ambell beth, dyma ni 2 ganrif a hanner ar ôl yr emyn gael ei gyhoeddi, a mae'r ffaith bod yr iaith dal yn hygyrch i ni, yn dweud lot, dydi? A mae yna lediaeth yma hefyd yn does. Mae tyd ysbryd sanctaidd ledia'r ffordd. Hollol. Na ni drafod hynny eto, mae'n bwynt pwysig hynny. Mae'n defnyddio tafodiaeth, mae'n defnyddio iaith anffurfiol, mae'n torri rheol lenyddol fawr, mae'n cymysgu cywiriau, mae'n cymysgu'r iaith lafar a iaith lenyddol. Mae'n anghyson, a mae hynny wedi codi grychyn ambell i ysgolhaeg ac ambell i ferniad dros y blynyddoedd. Neu drafod hynny eto, mae'n bwysig yn nad dwi'n deud y gwir. Ond iaith yw deall yn syth ar y darlluniad neu wrth ganu neu glwad yr emyn yn cael ei ganu yn sicr de. Felly iaith syml, ond eto, mae'n holl o wir, mae'n holl bwysig, mae'n dipyn o ddadleuon di bod ynghylch iaith Pantycelyn neu berniadaeth yn del, a mae y reswm yw llydiaeth mi fys Saunders Lewis wrth i fodd ar ffaith bod ti'n dweud bod llydiaeth yma'n anffurfio gwaith Pantycelyn. Ond eto... Nes i'n dweud bod yn anffurfio, nes i jyst dweud bod yn nodweddu. Mi ddeudodd Saunders bod Pantycelyn yn anffurfio geiriau. Felly dyna fo. Ond dyna ni. Bach o hwnna. Na ni ddod hynny nes ymlaen. Ond eto, mae dal yn farddoniaeth yn sicr. Dydy'r farddoniaeth hon ddim yn ddiaddurn chwaith. Ac i fod o'n defnyddio iaith semel, iaith hygyrch, iaith bob dydd, mewn mesur rhydd syml, mae'n gwbl ddi-gynghanedd, neu ddod at hynny ymlaen, mesur rhydd syml. Ond eto, mae'n arddel technegau barddonol hefyd yn da. Sy'n just canolbwyntio ar y llinell gynta, llinell enwog gynta, Pererin Wyf mewn anial dir. Nid rwyf yn Pererin mewn tir anial, yn da? Mae'n y ddau beth yna, yn y llinell fer honno, gyda Pererin Wyf, sy'n gystraw yn dderbynion o'r iaith Gymraeg yn lle roed y ferf gynta rwyf, neu dwi'n Pererin, rwyf yn Pererin, Pererin Wyf, yn gryno, mae'n farddonol. Felly, mae'n ffordd, yn gynta, mae'n blaen dirio'r gair Pererin yn syth byd. Mae eisiau deud ni, dyma'r persona, dyma'r cymeriad, dwi'n Pererin sy'n teithio trwy fywyd yn ceisio cyrraedd y nefoedd. Yn syth byd dyna'r gair cynta, ac am weddill yr emyn, dyn ni'n dychmygu'r Pererin. A wrth ganu'r emyn, dyn ni'n mynd yn bererinion hefyd efo fo, ond ar y daith, Pererin Wyf. Mae'n rhyw rhythm hyfryd hefyd does. A wedyn hefyd, nid tir anial, ond anial dir. Unwaith eto, mae rheola gramadeg yr iaith Gymraeg yn caniatáu neu wneud hyn fel arfer, dyn ni'n rhoi ansoddair ar ôl yr enw, tir anial, tir cras, tir bras, bynnag, ond anial dir. A mae treiglad meddwl, mae treigladau yn bwysig, maen nhw'n digwydd am reswm yn y Gymraeg, fel mae tir, treiglad meddwl, dir, anial dir. Mae'r treiglad yna, achos mae trefn arferol yr iaith wedi newid, mae'r ansoddair yn mynd cyn yr enw, yn lle ar ôl yr enw, felly tir anial dir yn da. A ti'n beth sydd hefyd yn ddiddorol, ges i fy magu mynd i capal, a beth sy'n ddiddorol ydy mae rhai o'r trawiadau mae ti'n ei gael yn Pantycelyn, maen nhw'n codi pen fatha angau Calfari, wel faint o emynau sy'n cyfeirio at angau Calfari. A mae fy hoff emyn i ydi llef o Iesu Mawr o Danian di i eiddiol gwan mewn anial dir ynde. So mae'r anial dir na, dwi'm yn gwybod os mae Pantycelyn oedd y cyntaf i ddefnyddio'r ymadrodd yna, ond mae'n ail adrodd yn dydi, ti'n bod? Yn union, mi allan ni fynd ar ôl hynny, achos mi oedd Pantycelyn ei hun
gan gofio fod wedi cyfansoddi dros 1,000 o emynau, mi oedd o'n ailadrodd yr un yma adroddion yn ei emynau hun, ac wedyn mi oedd emynwyr eraill yn ei ddilyn hefyd, felly math nhw'n fformulau mewn ffordd, yn rhan o ieithwedd deunydd creu yr emyn methodistem mewn ffordd. Mae'n holl o bwysig iawn. A mae o'n swnio mor gyfarwydd a chysurus bron, hyd yn oed i fi, ti'n modd? Mae Pererin Wyf mewn anial dir. Waw, ti'n bod? Ffantastig. Mae wych, dydi. Mae wych. Hollol. Ond jyst i sôn hwnna, jyst i sôn yma ffordd mi oedd o'n ail, gan aros gyda Pantycelyn, heb sôn am bobl eraill, ffordd oedd o'n ail ddefnyddio'r un ieithwedd, reit? Sy'n symud ymlaen i lyfr arall gynharach, reit? Dyma emyn gyhoeddwyd tua diwedd ei oes yn y 1770, os ti'n symud nôl 10 mlynedd ar hugain mwy i'r flwyddyn 1744 mewn un o'r llyfrau lu gyhoeddodd o, Alleluia neu gasgol o hymna ar amrw ystyriaetha, gyhoeddwyd yn 1744, reit? Mae'n emyn yna, emyn rhif 9 sy'n yna, reit? Ac mae'n dechrau gyda'r geiriau Pererin Wyf. Reit? Gyda llaw, mae'n emyn arall yn yr un casgliad gyhoeddwyd yn 1744 sydd â geiriau gwahanol iawn, ond mae'n bennawd yn disgrifio'r emyn fel am bererindod y Cristion, reit? Mynd ymlaen, flwyddyn wedyn, llyfr arall gyhoeddwyd gan Pantycelyn flwyddyn 1745, Alleluia, rhan 2, a mae'r ail emyn yn y casgliad hwnnw yn dechrau Pererin Wyf, tua Salambir, de. Mae'n emyn arall wedyn, lle mae'n Pererin yn symud tua Salambir yn Salamber, sef melys, felly'r amrwyo i iaith ei hun. Llyfr arall gyhoeddwyd gyda fo wedyn yn 1746. Mae'n emyn sy'n dechrau trafeilwyr i'r ganon glyd. A wedyn mae'n un arall sy'n cael ei ddisgrifio fel pererindod y Cristion. Mae gen un gyhoeddwyd gyda fo 1747 yn dechrau Pererin Wyf sydd ar fy nhaith yn mynd tu'r thregwyddoldeb maith. Felly, erbyn iddo gyfansoddi'r emyn ti newydd i ddarllen gyhoeddwyd yn y 1770 yn dechrau Pererin Wyf, oedd eisoes wedi gyhoeddi llawer o emynau yn dechrau Pererin Wyf, felly oedd o'n ailgylchu hun mewn ffordd, achos pam lai, os ti'n taro rhywbeth gwych, mae'n ei ddefnyddio, de. Ac yn amlwg, oedd o'n taro tant a'i gynulleidfa a'i gyd fethodistiaid Cymraeg yn de. So, rwy'n diddorol iawn. Ie, a ti'n modd, falle dwi'n gwybod alla bod chdi methu ateb y cwestiwn yma, alla bod neb yn gallu ateb y cwestiwn yma, ond i ba radda oedd o'n... O ran y cydbwysedd rhwng creu celfyddyd a creu llenyddiaeth at iws gyhoeddus, a lle oedd y cydbwysedd, ydy o hyd yn gwneud synwyr i feddwl bod yna cydbwysedd o fyna, achos, pan ti'n sgwennu 1,000 emynau, mae o'n, ti'n beiriant ar y pwynt yna, yn dweud? Wel, hollol, yn union. Mae'n ddiddorol o ran i yrfa gyhoeddi ar gwahanol bethau felly den. Bethau does modd gwybod o ran i union gymhellion o'r sgwennu bethau. A mae gen i rhai emynau sydd yn llai llwyddiannus, rai eitha talcyn slip hefyd, of course, ond gymaint o waith. Fel ddyn ni, mae iaith o'n weithio'n rhaid fler ar adeg. Ond na fo, felly, jyst i aros gyda'r Pererin Wyf yn der, oedd o'n hoffi ar y hon o fo. Wel, mae'n hen thema. Mae'n diddorol hefyd achos, wrth gwrs, mae Pererin yn rhywbeth yn ei gysylltu ar yr hen eglwys Gatholig yn wreiddiol. Pobl yn mynd ar bererindod, y beth yw pererindod, ond taith. Dych chi'n mynd ar daith am resymau crefyddol yn da. Felly mae'n rhyw amlygiad protestanaidd iawn. Ond fel nes i'r cychwyn, John Bunyan yn union, yr awdur Saesneg Puritanaidd hwnnw John Bunyan gyhoeddodd i lyfr mawr o Pilgrim's Progress, llyfr allegoriaidd yn disgrifio Taith y Pererin trwy byd fel taith Cristion, a gan fy 15 yn de. A dwi'n meddwl bod ni wedi crybwyll hyn yn ail gyfres y podludiad, de. Mi gyhoeddwyd cyfieithiau Cymraeg o lyfr Bunyan, Pilgrim's Progress, sef Taith y Pererin, yn y flwyddyn 1688, sef blwyddyn marwolaeth yr awdur Saesneg greiddiol Bunyan, de. Felly mi gyhoeddwyd cyfieithiau Cymraeg yn fuan iawn yn de, 1688. Fel rhan o rhyw raglen
gyhoeddi Buritanaidd ar waith yn y cyfnod yna, wrth gyhoeddi gwaith y Vicar Pritchard, cofio fi sôn am Vicar Pritchard, nad oedd yn Buritan, ond oedd o wedi ei feddiannu ar ôl ei farwolaeth a'i droi yn Buritan fel rhan o'r raglen waith yn sefydlu corpws o lyfrau Cymraeg Puritanaidd. Felly mi oedd cyfieithiau Cymraeg o Pilgrim's Progress, Taith y Pererin, rhan o hynny. Ac mi oedd yna sawl adagraffiad ar ôl adagraffiad o Taith y Pererin. Dwi'n siŵr bod rhai Cymru yn meddwl mae Cymro oedd John Bunyan yn dweud yn gymaint. Fel rhai meddwl bod y Beibl wedi sgwennu Gymraeg. Ond yn sicr de. Doedd o ddim. Doedd o ddim. Siom. Ond ti'n bod, gyda llaw, na ni ddod at ni wedi crybwyll agwedd Saunders Lewis a Pantycelyn hwyrach mae'n heiddi Pennod yn ddyn, os mae'n mor ddiddorol. Dwi'n gwybod bod ti ddod y mawr yn meddwl Saunders Lewis. Ond ti'n gwybod beth ddod o Saunders Lewis am Taith y Pererin, Bunyan? Argol na, dwi'n gallu cofio beth ddod o. Ie. Rwy'n rwy'n sgwennodd gymaint o eiriau Saunders Lewis. Ond mi ddedodd o, ni yw'n am lyfr tristach yn y byd na Taith y Pererin John Bunyan. Llyfr trist iawn, gan bod Pererin Bunyan yn Pererin unig, unig ynysig ac unigolifol lli. A ddedodd o hefyd, dwi ddim yn gwybod am lyfr mwy anghymreig i ysbryd na Taith y Pererin. Felly, bod Taith y Pererin mor boblogaidd, a wedi dylanwadu gymaint o Pantycelyn, o Saunders Lewis yn meddwl bod Taith y Pererin yn anghymreig. Ac yn wir, oedd Saunders Lewis, na i drafod hyn eto ella achos mae'n mor ddiddorol, mae'n mor bwysig a ffordd ddiddorol o gysylltu llenyddiaeth Gymraeg y 19af ganrif a berniadaeth lenyddol Gymraeg yn yr 20fed ganrif ac yn y blaen. Ond oedd Saunders yn gweld Pantycelyn fel y bardd modern cyntaf yng Nghymru, ac ella yn Ewrop dyna ddo, ond un oedd wedi torri yn rhydd yn gyfan gwbl o'r hen draddodiad. Yn sicr, oedd Pantycelyn wedi cefnu ar iaith urddasol o beirdd canoloesol, oedd wedi cefnu yn gyfan gwbl ar y cynghanedd, pethau felly yn ddiddorol ofnadwy. Ond hefyd, gyda'r pwyslais ar y Pererin ynddo, fel unigolyn, oedd Saunders yn meddwl bod o'n torri'n rhydd o'r swyddogaeth gymdeithasol oedd gan y beirdd talwm. Gan anghofio, wrth gwrs, bod y emynau wedi cael ei canu mewn math newydd o gymdeithas. Ond be bynnag, oedd yn ddiddorol iawn am Bunyan a rhyw neilleb yn sôn am Saunders Lewis. Ond, dyn ni'n gwybod i sicrwydd bod ddim yn gyd-ddigwyddiad bod cymaint o emynau yn dechrau Pererin Wyf a bod Pantycelyn mor hoff o ddelwedd y Pererin a cysyniad o Pererin dod ynddo. Dyn i gwir, mae'n y dystiolaeth gwbl ddiamwys, mae'n y smoking gun, fel sy'ch chi'n deud, mewn llyfr arall gyhoeddodd Pantycelyn. Dyn i gwir, llyfr hyn o ddiddorol sy'n heiddi Pennod ynddo hun, ond dyn ni'n gorau anwybyddu gymaint o bethau. Dyn ni wedi rhithro hebio cymaint o lenyddiaeth Gymraeg wych yn ystod y ddwy gyfres gynta, a felly hefyd yn y gyfres yna. Mae'n ormod o bethau i'w drafod. A dyn ni'n canolbwyntio ar emynau. Ond mi gyhoeddodd Pantycelyn lyfr swmpus diddorol yn y flwyddyn 1764 sy'n wahanol iawn i'w emynau fo, sef bywyd a marwolaeth Theo Memphis o'i enedigaeth i'w fedd, gyhoeddwyd ar wasg yn Sir Gyfyrddin yn 1766. Mae'n llyfr diddorol. Mae'n cynnwys cerdd epic mewn ffordd, a mae'n gerdd allegoriaidd epic yn da. Un gerdd hir sy'n fatha nofel gyfa mewn ffordd, fel Taith y Pererin de. Ond mae'n ddiddorol ofnadwy, mae'n waith rhyfeddol o arbrofol lly. Ond dyfyniad nesaf dwi eisiau ti ddarllen de, yw mae'n dalp o ragamadrodd Williams Pantycelyn i'r gerdd epic hyd llyfr bywyd am arwys Theo Memphis. Felly dyma mae'n ddeud yn ei ragamadrodd, yn ei egluro natur y llyfr newydd mae'n cyflwyno i'r darllenwyr Cymraeg. O'n i'n sylweddoli bod yna rhywbeth ar gefn y darn o bapur yma, Jerry. Reit yma ni. Feredodd y llyfr hwn allan o'm hysbryd fel dŵr o ffynon, neu wer prydd copyn o'i fol ei hun. A mae yn ddarn o waith newydd nad oes platfform iddo yn Saesoneg, Cymraeg nac yn Lladin arw ni. Ni ellir ei alw'n allegory am fod y personau yn wir ddynion, a'r pechodau, grasysau, temtiasynau a'r lleill o'r gelynion tu mewnol ac allanol yn cael ei dodi yn ei henwau priod, heb un troell ymadrodd. Ac nid oes yma un fficsiwn neu ddychymyg
yn unig enw Theomorphus, agos, sut ti'n dweud hwnna, Jerry? Theomemphis, yn representio Cristion. Gellir ei alw yn brydyddiaeth dramatig. Ie. Ydy fo, blas ar ryddiaeth Pantycelyn sy'n wahanol iawn i'w emynau, dydy? Ydy rhythma ddim cweit yn gweithio cystal. Ie, ond ddiddorol dydy, a llawer o Saesneg yn hefyd, represento ac yn y blaen. Ond yn galw i'n brydyddiaeth ddramatig y mae, a ddechrau llyfr yn y restr o gymeriadau, mae'n deud be mae cymeriadau yn cynrychioli. Mae'n deud nad yw'n alegori, mae'n alegoriad iawn, mae'n gwirionedd. Ac mae'n fatha, drama brydyddol fawr, mae'n ddiddorol, mae'n arbrofol iawn. Ond eto, i fod o'n deud yn y darn ti newydd i ddarllen, mae'n tynnu sylwad newyddeb y gwaith, yn deud, mae'n waith arloesol, mae o, mae'n waith deiddgar uchelgeisio diddorol da. Ond eto, mae'n deud fyna, nad oes dim byd yn ddo sy'n debyg i unrhyw beth arall yn Gymraeg, Saesneg a Lladin. Eto, mae'n cyfaddo wedyn yn yr un rhag ymadrodd bod arno ddyled i Bunyan. So, nes i darllen y darn ola yma wedyn. Y llyfrau gorau o'r dyllyn a welais yn disgrifio credadyn yn ei argyhoeddiadau, ofnau, cysuron a'i demtasiynau yw Bunyan, yn enwedig Taith Pererin. Union, so dyna'r smoking gun yn dyma'n cyfadda bod y lanfod Bunyan arno fo. Ond, unwaith eto, mewn ffordd darlun eitha cil o Pantycelyn i gael fyma, gan bod ni'n canolbwyntio ar emynau. Mae bywyd thi ym Memphis yn wych, mae'n sgwrdd fel nifer o bethau eraill. Mae gen i fo lyfrau rhyddiaeth sy'n diddorol iawn, a pethau gwleidyddol hefyd, yn wahanol i lawr o Gymru eraill y cyfnod, mi oedd o'n gwrthwynebu caethwasiaeth, felly yna bethau pwysig ar ei ryddiaeth a bethau hefyd. Ond dyna ni, ganolbwyntio ar thema'r daith, ar pererindod, a geiriau Pererin Wyf. Wan ta, cyn gorffen y bennod yma, mynd o rhywbeth edrych yn gynharach, sef bod yr ieithwedd yn gyfarwydd anial dir Pererin Wyf, bod rhywun yn clywed hyn. Wrth gwrs, fod i'n newydd weld, mae'n emynau eraill gan Pantycelyn, ond hefyd mewn emynau eraill gan feirdd eraill, ynddo. Ac yna'n dylanwad Pantycelyn, ac hefyd dylanwad Bunyan trwy hyn, gan aros gyda thema'r hon, pererindod, pan i'n neud ymchwil cwbl yn nes i ddod ar draws llyfr bach gyhoeddwyd yn Aberhonddu yn 1774. Llyfr bychan gan hwn ar enw Thomas Dafydd o Sir Gyferddin, iawn? Ac teitl o llyfr yw Taith y Pererin, reit? A ni'n meddwl, yna fo, gweld gynta, greit. A graffiad arall o lyfr Bunyan, ond yn gweithio ar ddylanwad Bunyan ar y Gymraeg ar y pryd eisiau gwybod faint o'r graffiadau oedd. Reit. A graffiad arall o'r cyfieithiad Cymraeg o lyfr Bunyan, achos dyna'r teitl, Taith y Pererin. Iawn. A nes i gael hyd i'r llyfr hyn, ac mae'n llyfr bychan bach, ynddo. Dwi'n cofio, rhyw ddeunaw o dudalennau, allan ag 20 o dudalennau bychan bach. Ac yn talfyriad o Bunyan, version Reader's Digest Cymraeg o Pilgrim's Progress, da. Reit? Ond dyma fi'n agor y llyfr bychan hwn, ac yn gweld mae casgliad o emynau diod, reit? Ac mae un o'r emynau yn y casgliad yn dechrau fel hyn. Pererin Wyf, Pererin Wyf, un llesg ac egwan, newydd daro o'r byd mas, yr hwn y roddodd ym i ras ac yn y blaen, pan oedd hwn ymdroi mewn pechod, ond Pererin Wyf yn dweud dechrau. Ac oedd hwnna'n 1774 cyn marwolaeth Pantycelyn, sy'n oes Pantycelyn un. Felly'n gweld yn bardd arall, bardd methodistaidd arall yn defnyddio yr union un eiriau i ddechrau emyn yr un ffordd Pererin Wyf, ond hefyd yn meddiannu mewn ffordd gwaith Bunyan, yn galw i gasglu o emynau yn daith y Pererin mewn ffordd. Heb gydnabyddiaeth, rydw, sy'n wych o'r un wes. Mae'n dangos sut mae hanes llenyddol yn gweithio ran datblygiad, sy'n mae pobl yn cymryd syniadau, yn ei haelwampio ni, defnyddio ni mewnoli. Dy'r llyfr bychan hwnnw gan Thomas Dafydd ddim yn llyfr, ddim yn emyn y gwych, ddim yn rai sy'n cael ei canu heddiw, ddim yn credu lle ddim fatha Pantycelyn. Ond eto, ti'n sôn gynharach am geisio damceniaethu ynglyn â cymylliad Pantycelyn, pan oedd yn sgwennu casgliad
arall fydd o bynnag, mwyn hyrwyddo'r mudiad a cael yr holl rychwant. Wel, wrth gwrs, mi oedd pethau mynd a dŵad yna, llyfrau yn cael ei argraffu, emynau yn cael ei casglu, ac wrth gwrs, llawer iawn ohonyn nhw yn peidio mynd yn glasuron yna. Mae'n dyst i Pantycelyn ac i angriff sydd yna ni drafod nes ymlaen yn ei gyfres, bod ei gwaith wedi aros gymaint nad oes llawer o bobl yn mynd i gapel a chanu emynau o gwbl bellach fel ni'n trafod. Wel, gwych, Jerry, hwnna'n ddiddorol iawn, a dylwn ni jyst atgoffa y gwrandawyr bod wnaethon ni gyfeirio at y Vicar Pritchard. Mae yna ddwy gyfres flaenorol, mae yna lwyth o stwff. Da chi'n mynd gorau gwrando ar y stwff yn ei drefn, jyst cerwch chi bigo, os da chi'n ymuno efo ni am y tro cyntaf efo'r drydydd gyfres, croeso chi mynd yn ôl, jyst gwrando ar bethau fel sy'n eich taro chi'n ddiddorol. Does am trefn arbennig i gyd o ran. Mae yna drefn chronolegol bras i beth da ni'n neud, ond gerwch chi wrando fel da chi eisiau. Reit, diolch ti Jerry am hynny. Diolch i Richard Martin sydd yn recordio ac yn wneud rhyw ddewiniaeth sy'n galluogi chi i wrando a gwylio hyn yn nes ymlaen. Da ni gwerthfawrogi be am yn wneud yn fawr iawn. Cofiwch, os gwelwch chi'n dda, rhoi gwybod i bobl am fodolaeth y pod. Does gennym ni'n ffordd arall o drosglwyddo gwybodaeth am fodolaeth y pod. Oni bai bod chi'n gwneud hynny ar yn rhan ni. Fydwch chi ddweud wrth bobl fod y podlediad i gael ar yr holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael wastad tro cyntaf ar am. Mae Jerry'n darparu talfyriad Saesneg diddorol iawn o'r gwahanol benodau yma ar gyfer nation.cymru. Felly da ni'n annog chi edrych ar hynny. A da ni'n chwilio am noddwr hael i alluogi ni i gynhyrchu fersiwn Cymraeg o hyn i gyd. Neu bydd rhaid ni deithio ddyled o lan a gwerthu'n llyfrau fe Williams Pantycelyn i gynnal y beth. Yn hollol. Felly, da chi'n misio hynna. Reit, felly, gyda hynny, nawn ni weld chi'n fuan iawn ar gyfer y benod nesaf. Hwyl am y tro. Hwyl fawr.